ר' מאיר האט געזאגט, איינע פון די שווערע זאכן ביי קינות תורה איז וואס רעדט מען אז מען ליגט נישט אין די סוגיא, איז אזוי בהשגחה פרטית סיי שיעור א' און סיי ב' און ג' האבן געלערנט די זעלבע ענין ממש די לעצטע פאר טעג, מען האט געלערנט וועגן די ענין פון נסיונות, מיר לערנען די נתתי ליראיך ל"ו, ס'איז חמישים שנה פון די מאמר, ארבעים שנה פון די הגהה, און שיעור ב' און ג', און שיעור א' איז די סוף פון די מאמר יום שמיני עצרת, זעה איך דארט דארטן א שטיקל וועגן נסיונות. איז ס'דא אינטערסאנט וואס ס'רעדט זיך אז מתן תורה איז געווען א נסיון. פשטות אזוי שטייט אין די פסוק אז אלע האבן זיך אפגעטראגן אלע זענען האבן זיך אנגעשרעקט פון מתן תורה, און משה רבינו האט זיי געזאגט אל תיראו כי לבעבור נסות אתכם, די גאנצע מעשה איז נאר בכדי ס'זאל קענען זיין א ניסיון. איז כמובן די פשוט'ע שאלה איז וואס מיינט דאס אז מתן תורה איז א ניסיון? ובפרט ווען מ'לערנט וועגן וואס א ניסיון איז, א ניסיון מיינט אז ס'איז א מציאות פון קליפה, ס'איז דין לא אהניון, ס'איז א מציאות פון העדר. וואס מיינט דאס צו זאגן אז מתן תורה איז א ניסיון? מיט די גרעסטע גילוי אלוקות. איז לאמיר פשוט גיין מן הקל אל הכבד. ס'איז דא ווי די צמח צדק ברענגט די ענין, און די צמח צדק ברענגט דאס בקיצור. ס'איז דא אבער ווי דער רבי רש"ב נעמט דער זעלבע מאמר און טייטשט עס אויס באריכות בהרחבה גדולה. פריערדיגער רבי טייטשט עס אויס נאך מער. ס'איז זייער אינטערעסאנט, דער רבי רש"ב איז עס געווען פאר זיין יום הולדת נתתי ליראיך, איז ווען ער האט אנגעהויבן זאגן ת' קאפיטל ס' איז עס געווען אין תר"פ, און דער פריערדיגער רבי איז געווען אין ת"ש, וואס יעמאלט האט אויכעט אנגעהויבן זאגן קאפיטל ס', און זיי האבן ביידע גערעדט די זעלבע ענין. לפועל, ס'איז אויכעט די תוכן הענין, ס'איז זייער שטארק וועגן נסיונות, די מאמרים וועגן נסיונות, איז דער רבי רש"ב האט עס געזאגט ממש ווען ס'זיך אנגעהויבן קאמוניזם, דאס איז געווען די לעצטע ווינטער ווען מ'האט שוין קלאר געזען וואו די ווינטן גייען, און די פריערדיגע רבי האט גערעדט דער ענין פון נסיונות איז געווען אין די ווינטער אין Europe נאכדעם וואס די מלחמה האט זיך אנגעהויבן, מ'ווייסט אז די פריערדיגע רבי איז אנטלאפן פון ווארשע קיין ריגע, כ'מיין טבת. טבת ת"ש. תשרי איז שוין געווען די bombs, איז חשוון ת"ש איז געווען די ווען ער האט גערעדט מסביר געווען וואס איז די ענין פון נסיונות און די העדר המציאות, דאס איז די אריכות דארט אין ווינטער ת"ש. איז וואס מ'וועט פרובירן טון איז בפשטות ערשטנס וואס עס שטייט. די די צמח צדק ברענגט א רמב"ן, די רבי רש"ב בכדי דאס צו מבאר זיין ברענגט אויכעט די אלטע רבי פרק מ"ו אין תניא, און האפענטליך מ'וועט עפעס ארויסקומען מיט א קלארקייט. די מושג פון נסיונות, זאגט די צמח צדק, און דאס ווייסן אלע, איך גיי נישט מאריך זיין, אז די נקודה פון א נסיון איז אז ס'איז א מציאות פון קליפה, דהיינו, אז ס'איז נישט ווי בירורים, אז ס'איז דא דא א זאך וואס מ'וויל ארויסברענגען א ניצוץ און האט א ענין, נאר א נסיון איז די טייטש אז ס'איז לכתחילה א היתר, א העדר, א הסתר, איז זיין גאנצע מציאות איז דאס וואס עס שטערט. אויף דעם ברענגט די צמח צדק פינף דוגמאות. ס'איז דא פינף סוגי נסיונות. וואס באמת, כ'מיין מיר גייען focus ן בעיקר אויף די דריטע אויף מתן תורה, אבער יעדער איינער פון זיי איז צריך לימוד. די פינף סוגי נסיונות זענען, די ערשטע סוג פון נסיון איז והאלקים נסה את אברהם די עקידה, וואס די הגדרה איז א נסיון אויף געטריישאפט, אויף נאמנות. א צווייטע סוג נסיון איז די נסיון פון יסורים, ושם נסעו, וואס ס'רעדט זיך ביי די מדבר אז אידן די נסיון איז געווען אז זיי האבן נישט געהאט קיין עסן, און דאס איז בכלל די עבודה פון השתוות אז ס'זאל זיין מ'זאל ביישטיין אט דער נסיון פון הן ולאו שווין. די דריטע נסיון איז די נסיון פון מתן תורה, כאילו בעבור נסות אתכם. די פערטע נסיון שטייט, דאס איז וואס וואס מען זאגט ונחנני ה' ונסני, אז א מענטש האט א נסיון מיט תאוות, דאס הייסט בכלל מיט איסורים, אז א איסור קומט אים זייער שטארק און ער ציט אים, איז דאס איז די נסיון. דערנאך איז דא די פינפטע נסיון, וואס דאס איז די נסיון פון אמונה, וואס דאס איז בפשטות די פסוק. ווען מען רעדט אז ס'איז געקומען א נביא ווארן אותו המופת, דער נביא באווייזט זיך, און דאס וואס מען דארף שטיין שטארק און זאגן אז ניין, און אויף דעם זאגט מען, אויף דעם שטייט אין די פסוק אז פארוואס גיט אונז דער אייבישטער אט דעם נסיון, אז בכדי לדעת הישכם מאבן. דאס איז די תוכן פון דער ניסיון. כי מנסה הוי' אלקיכם אתכם. איז בקיצור, און מ'וועט מגדיר זיין די פינף סוגי נסיונות, איז א ניסיון פון נאמנות, פון געטריישאפט, ס'איז א ניסיון פון ביישטיין, דאס הייסט פון שטארקייט, פון נישט נתפעל ווערן פון יסורים, ס'איז א ניסיון וואס ס'רעדט זיך ביי מתן תורה, און ווי מיר גייען זען איז מען דאס מגדיר ס'איז א ניסיון פון אהבה. דערנאך איז דא א ניסיון פון יראה, פון יראת השם, צו איך שטיי ביישטיי די ניסיון פון תאוות, וואס דאס איז פשוט א ניסיון אין יראה. דערנאך איז דא א ניסיון אין אמונה, וואס דאס איז די ניסיון אויף א נביא. יעצט, די ערשטע צוויי און די לעצטע צוויי איז פארשטאנדיג. אלע פארשטייען אז יעדער איינער פון די זאכן ס'איז קליפה וואס באווייזט זיך ווי א שטארקע זאך, אבער אליבא דאמת און מ'איז נישט מתייחס צו דעם, ווי מ'רעדט וועגן די מעשה פון די עקידה אז אברהם אבינו האט נישט מתייחס געווען איז געווארן אויס, על דרך זה יסורים, איז איך איך שפיר דאס אלס יסורים, אבער אויב איך קום פון ווי ער טייטשט אפ פון יחידה שבנפש, איך קום פון א פון א שטארקע פלאץ, און ממילא הן ולאו שווין אצלו, איז נישט דא קיין, יסורים איז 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 subjective, so יסורים איז אז איך פיל פיין, אויב איך פיל נישט קיין פיין איז טאקע געווארן אויס. דאס איז די הגדרה. און אויב מען רעדט וועגן די ניסיון פון תאוות, אויב די אויב איך שטופ דאס אוועק, וואס איז דאס? ס'איז א קליפה וואס ווייזט זיך פאר א שטארקע זאך, און ס'קומט מיט א גאנצע תוקף, אדער איך קען עס אוועקשטופן. על דרך זה איז כמובן די ניסיון אין אמונה, אליבא דאמת איז עס א שקר, דאס וואס דער נביא שקר זאגט צו גיין דינען עבודה זרה. שאלה איז וואס מיינט דאס די ניסיון לבעבור נסית אתכם בא אלקים ביי מתן תורה? וועלכע ניסיון איז דא פאר אים? Okay, איז לאמיר דאס פשוט טון אין צוויי שלבים. ערשטנס איז דא די צמח צדק ברענגט די רמבן, און דערנאך קומט די רבי רשב און ער ברענגט אויף דעם אויכעט פרק מ ו אין תניא. איז די רמבן, נישט אריינגיין אין, נאר בקיצור, ס'איז דא אלע ווערן דא stuck אין וואס איז די פשט די ניסיון פון מתן תורה, איז רש י זאגט אז ניסיון איז מלשון הרמה, מלשון זיך אויפהייבן, נס, אז נעשה נס להתנוסס, אז וואס וויל מען דא טון, אויפהייבן אידן אז זיי זאלן זיין אויף א, אז גויים זאלן זען אז זיי זיי האבן מקבל געווען די תורה, זיי זענען די די עם הנבחר. איז ס'האט גארנישט צו טון מיט ניסיון, ס'איז אויפהייבן. ס'דא נאך א טייטש, וואס דאס איז, דער רמבן אליין ברענגט דאס, ער לערנט נישט אזוי אבער ער ברענגט דאס, און די ספורנו לערנט אזוי למסקנא, אז ניסיון איז מלשון וואס מיר רופן רגילות, experience, על דרך, ער ברענגט נישט די לשון, אבער על דרך די טייטש פון אין חכם כבעל הניסיון. ס'מיינט בפשטות אז א מענטש האט מער experience, ס'האט גארנישט צו טון מיט א test, ס'איז experience. וואס איז די טייטש דא experience? אז בכדי אז דו זאלסט זיין רגיל אין נבואה, אז דו וועסט זען גילוי אלוקות, דו וועסט זען פנים בפנים דיבר הוי' עמכם, וועט ער האבן א חוש אלעמאל אייביג צו קענען אנערקענען אלוקות. עס איז פשוט צו די געבן א very powerful experience, לבעבור נסית אתכם ס'איז א רגילות. דער רמב ם אין מורה נבוכים זאגט, ניין, מען דארף טייטשן ניסיון כפשוטו, א ניסיון איז א test. וועלכע test? וואס איז די פראבע וואס ס'טוט זיך איצטער ביי מתן תורה? זאגט דער רמב ם, מען רעדט וועגן די ניסיון דלעתיד. בעבור נסות אתכם, וויבאלד אז שפעטער גייען דאך קומען נסיונות, ס'גייט דאך זיין ארבעים שנה במדבר און בכלל גייט אין ארץ ישראל, ס'גייט דאך קומען שווערע נסיונות, איז איצטער גיט מען דיר אזא שטארקע גילוי אלוקות אז מען טרעפט זיך מיט די אייבישטער עצם השמים לטהר, און דאס גיט דיר די כח צו ביישטיין די קומענדיגע נסיונות. איז אין הכי נמי מתן תורה איז נישט די נסיון, מתן תורה איז די עצה אויף די נסיונות. דאס איז די ווארט. גוט, איז האבן מיר אדער ס'מיינט לשון הרמה, אדער ס'מיינט לשון רגילות, אדער ס'איז ניסיון דלעתיד. קומט דער רמבן און זאגט ניין, ס'איז ניסיון כפשוטו, מתן תורה איז א ניסיון. וואס איז די ניסיון? זאגט ער א אינטערעסאנטע ווארט. ניסיון קען זיין אין צוויי אופנים, ס'איז דא ניסיון על ידי הריחוק, וואס דאס איז די נארמאלע ניסיון, און ס'איז דא ניסיון על ידי הקירוב. ניסיון על ידי הקירוב איז, למשל. אויב עימיצער קומט און באווייזט א ריבוי אהבה צו א צווייטן און ער וויל זען צו יענער וועט צוריקווייזן. איז דאס איז דאך די ניסיון. ער ברענגט די דוגמא וואס ס'ברענגט זיך אין חזל אז ס'איז דא די ניסיון פון עניות און ס'איז דא א ניסיון פון עשירות. וואס איז א ניסיון פון עשירות? בעצם אז דער אייבערשטער באווייזט ריבוי שפע, אז ער גיט מיר גוטס, און די ניסיון איז צי מ'וועט קענען ביישטיין, צי צי וואס וועסטו צוריק ווייזן, וועסטו געבן מער צדקה וועגן דעם, וועסטו צוריק געבן צו דער אייבערשטער, עס וועט זיין, דאס איז דער שאלה. גוט, איז דאס איז די רמבן, דאס וואס צמח צדק ברענגט, איז דאס איז דער טייטש דא כי לא עבור נעשה את. דערווייל איז קלאר. ס'איז א כינוס תורה, מ'קען אריינזאגן. Okay. קומט דער רבי נשמתו עדן און שטעלט צו אז וואס איז באמת פשט דא אין די רמבן וואס מ'ברענגט, דאס איז פשט אין פרק מ ו. איז פרק מ ו אין תניא איז באמת די עומק פון דער ניסיון, ניסיון האהבה פון מתן תורה. איז לאמיר לאמיר על כל פנים בקיצור מסכם זיין וואס איז די נקודה פון פרק מ ו, און פרובירן פארשטיין ווי אזוי דאס גייט אונז ארויסהעלפן אין פארשטיין די מהות הניסיון. פרק מ ו אין תניא כידוע זאגט די אלטע רבי א נייע וועג ווי אזוי צו שאפן א אהבה, און די לשון איז אז קרוב הדבר מאד מאד, נישט נאר קרוב הדבר מאד ווי אין פרק י ח, נאר ס'איז מאד מאד, פארוואס? ווייל ס'איז א טבעיות'דיגע זאך, די טבע איז אז כמים הפנים לפנים כן לב האדם לאדם, איז ממילא ס'איז נישט די פשט איז אז איך דארף מתבונן זיין צו מוליד זיין אהבה, איך דארף אפילו נישט ווי אין פרק י ח מתבונן זיין צו מגלה זיין אהבה, איך דארף גארנישט נישט טון, איך האב שוין די אהבה. די טבע איז אז פלוני האט ליב פלוני איז האט ער ליב צוריק, ס'שפיגלט זיך אפ. די אייבערשטער האט מיר ליב האב איך שוין ליב די אייבערשטער. ס'איז דאס איז א פאקט. איז איך דארף אפילו נישט האבן די התבוננות להוליד. ס'איז גארנישט נישט, נישט נאר נישט להוליד, אפילו נישט התבוננות לגלות. דערפאר איז די לשון מאד מאד. ער טייטשט אפ בפרטיות אז ס'איז דא א משל א מלך וואס איז א מלך רם גדול ורב, יעדע יעדע ווארט איז דא מדויק, יא, ס'איז דא א גרויסער מלך, און ס'איז דא א רב וואס דאס וואס דאס איז א שטארקע מלך בפשטות, יא, ס'איז דא איינער וואס איז במהותו גרויס און ס'איז דא איינער וואס האט שליטה אויף א גרויסע שטח, און דער גרויסער מלך ווייזט א אהבה צו א איש פשוט להדיוט ושפל אנשים, המוטל באשפה, די אלע לשונות דארטן, וואס דהיינו אז סיי דער מענטש איז א גאר א פשוט'ער מענטש, נישט נאר א פשוט'ער, ער איז א נידריגער, אבער די עיקר איז אז ער געפינט זיך אין א פלאץ וואס איז נאך נידריגער פון אים. וויפיל א מענטש איז נידריג געהערט ער נישט אין די אשפה, ער געפינט זיך אין א פלאץ וואס איז נאך נידריגער. ועם כל זה איז דער מלך גדול ורב מראה אהבתו הגדולה והעצומה צו דער איש הדיוט פשוט דער שפל ומוטל באשפה און ער גייט צו אים. וואס מען האט דא בעצם דריי זאכן, די פלא בכלל, די כלל איז, צוויי נארמאלע מענטשן וואס זענען שווה בשווה, צוויי בחורים וואס זענען אין די זעלבע מעמד ומצב, און איינער ווייזט אהבה צום צווייטן, רופט עס ארויס צוריק אהבה. אבער מכל שכן אויב כ'האב דא דריי זאכן, סיי דער מלך איז באין ערוך הויך, ער איז באין ערוך נידריגער, און נישט סתם ער האט געוויזן א אהבה, ער האט געוויזן א אהבה גדולה ועצומה, איז ממילא איז פשוט, קומט די אלטע רבי צום מסקנא אז המות יומת אז זיין לב וועט צוגיין אינגאנצן, דער איש פשוט אז דער מלך וועט קומען צו אים. יעצט וואס איז די טייטש דער מלך איז געקומען צו אים? דא דארף מען מדייק זיין, סיי נישט דער מלך האט אים איינגעלאדענט, דאס וואלט געווען אויכעט א גרויסע קירוב, ער איז געקומען צו אים, און ער קומט צו זיין מקום האשפה. נו, איז מיט דעם אליין וואלט מען אויכעט געקענט משוגע ווערן. אויף דעם זאגט מען נאכמער אז דער מלך נעמט דער קינד, דער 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 איש פשוט, און ער נעמט אים צו זיך אהיים. איז עס געטאן ביי ביידע זאכן, סיי ער איז געווארן אושפיזין לגבורה צו דעם מלך, דער מלך, ער האט געלאדענט דעם מלך ביי זיך, און סיי איצטער קען ער גיין חדר לפנים מחדר צו דעם מלך, און דער מלך נעמט אים צו א פלאץ שאין עבד ושר יכולים להיכנס לשם, יא, וכידוע די דיוק אז ס'איז דא צימערן וואס א שר מעג אריינגיין אבער נישט קיין עבד. יא, בפשטות, איך ווייס פאר א גרויסע חשוב'ע סעודה איז דארטן דא די שרים אבער נישט קיין עבד, און ס'איז דא די שלאף צימער וואס נאר א עבד קען אריינגיין און נישט קיין שר. דא רעדט מען וועגן א פלאץ וואס איז ביידע ניטא, ס'איז חדר לפנים מחדר, און ער נעמט אים ארום מחבקו מנשקו, און ער איז מיט אים צוזאמען. דאס זאגט מען איז פשוט איז יעמאלט וועט ער טאקע אינגאנצן משוגע ווערן, וועט ער אינגאנצן מרוב אהבה ס'וועט זיך אויסגיסן. וואס איז די נמשל? די נמשל איז די צוויי שלבים. די ערשטע שלב פון דאס וואס די אייבישטער קומט אראפ צו אונז אין א מקום אין א נידריגע פלאץ דאס איז יציאת מצרים. אז ער קומט אראפ אין א, סיי די אידן זענען געווען אין א נידעריגע מדריגה און זיי זענען געווען אין ערוות הארץ, איז וארד להצילו, אז די די אייבישטער אליין איז אראפגעגאנגען אני ולא מלאך און איז געגאנגען און האט ארויסגעשלעפט און די אידן פון מצרים. אבער דאס איז אלץ איין שלב, די עיקר איז אז מען קומט צו אז מען הייבט זיי אויף, מען הייבט אויף די איד און מען נעמט אים צו מתן תורה. מתן תורה איז די אייבישטער נעמט די איד און ער האלט אים נאנט צו א פלאץ וואס אין עבד ושר אלע מלאכים עליונים זענען שייך צו תורה, און נישט נאר דאס, מחבקו ומנשקו, כידוע אז תורה אז מצוות איז מקיף איז חיבוק, און תורה איז פנימיות איז עס נישוק, איז עס דבקה רוחא ברוחא, דאס הייסט אז איצט די אייבישטער פארבינדט זיך ממש מיט די איד און די איד פארבינדט זיך מיט די אייבישטער, איז מען כאפט דער זאך איז המות ימות, ווערט מען אינגאנצן פארלארן מיט אהבה. די עיקר איז אז דאס איז נישט א פארגאנגענע מעשה, עס איז נישט א מעשה פון 3000 יאר צוריק. דעם איז די אלטע רבי ממשיך, יציאת מצרים איז יעדן טאג, און מתן תורה איז יעדן טאג. יעדן טאג בעצם די פלא איז געבליבן, מיר זענען מיר זענען נישט געווארן אויס אנשים הדיוטות, און מיר זענען נישט געווארן אויס אונזערע שפלות, און די אייבערשטער איז נאך אלץ איז די פלא איז יעדן טאג, און יעדן טאג ווען איך קען זיך אוועקזעצן לערנען גמרא, אדער מקיים זיין א מצוה, איז בעצם טוט זיך אויף איצטער דער פלא, דער אייבערשטער קומט אראפ און זאגט אז דו קענסט האבן א שייכות מיט מיר אין אזא נאנטע אופן, וואס קיין עבד ושר קיין אנדערע נברא מלאכים עליונים האבן נישט קיין שייכות צו דעם, און מיר קענען זיין צוזאמען. דאס איז דאס איז די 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 פלא די וואס ס'טוט זיך, און דאס טייטשט אלטער רבי דאס א כשקדשנו במצוותיו קידשנו מלשון קידושין, אז ער נעמט אונז און איז מייחד אונז צו צו אים אליין, דאס איז די כוונת המצוות. איז ווען מען כאפט וואס א מצוה איז יעדע מאל, איז דא, דהיינו די מהות פון מתן תורה איז אט דאס אז מיר פארבינדן זיך מיט די אייבישטער אין דער רגע. מיט דער פלא. ממילא קומט כמים הפנים לפנים דער אהבה. עד כאן איז בקיצור נמרץ וואס ס'שטייט אין פרק מ ו. איז יעצט אזוי, זאגט דער רבי נשמתו עדן, איז וואס איז די עומק פון די ניסיון? דער רבי, דער רמבן האט סך הכל געזאגט, ס'איז אזעלכע אותיות, געוויזן עשירות אדער געוויזן אהבה. אבער איינמאל מ'לערנט חסידות איז דער טייטש פון מתן תורה אסאך טיפער, אז מ'רעדט דא וועגן אזא סוג אהבה וואס איז כמים הפנים לפנים, און ממילא איז גוט מ'מוז עס ארויסברענגען פון מיר, דאס איז די טעסט, גייסטו אויכעט צוריק ווייזן די אהבה. דאס איז דאך די גאנצע תוכן פון דער אהבה, אז ער ווייזט אונז אהבה און מיר דארפן צוריק ווייזן. איז די סיכום וואו מיר האלטן יעצט איז. האבן מיר פשוט איין ווארט און געזען אז ס'איז דא אסאך סוגי נסיונות וואס זענען אלע פשוט אז זיי זענען קליפה, ס'איז א ענין פון העדר, ס'קומט צו די נסיון פון מתן תורה איז די שאלה איז וואס איז דא די נסיון, איז אויף דעם ענטפערט מען אז ס'איז אהבה. וואס איז די אהבה? איז דער רמבן האט געזאגט באופן כללי, און בפרטיות לערנט מען דאס ווי עס איז אין פרק מ ו אז דאס איז די אהבה פון כמים הפנים לפנים. דערווייל איז גוט. אקעי. וואס אבער שווער, כמובן, איז אז מ'האט נישט געענטפערט די קשיא. דאס וואס דער אייבערשטער ווייזט א בלי גבול'דיגע אהבה, דאס איז קליפה? וואס איז דא דער ענין פון העדר המציאות, די הבנה, אלץ וואס מ'לערנט וועגן נסיון, אז ס'איז נאר א באווייז און ס'איז א שטער און ס'איז נישט קיין זאך בכלל, מ'דארף נאר נישט מתייחס זיין גייט עס ווערן אויס. וואו ליגט דאס דא אין מתן תורה? פארקערט, מילא אפשר אויב מען וואלט נאר געהאט די רמבן וואלט מען געקענט זאגן נו אז נסיון העשירות איז אויכעט אזא סוג זאך, א סוג שטער, מען קען לערנען די נסיון הש כאילו די רמבן ממש כפשוטו, אז ער מיינט נישט נאר די משל, ער מיינט אז ס'איז כפשוטו די ענין פון נסיון העשירות. און ממילא אין נסיון עשירות קען זיין א שקר צו דעם, און מען דארף נאר נישט נתפעל ווערן. אבער זיכער איינמאל מען טייטשט עס אפ אז ס'מיינט ממש אהבה און ס'איז די אהבת השם אלינו און מיר דארפן צוריק ווייזן, איז וואס איז דא די נסיון? Okay, איז די אמת איז, איך ווייס נישט פשט, כ'בין נישט זיכער, אויף דעם האט מען נקודות תורה, אויף דעם איז אפשר אפשר קענען אנדערע העלפן. כ'נאר זאגן צוויי געדאנקען, אפשר איינע פון זיי איז אמת, אפשר ביידע פון זיי, אפשר אביסל הא בהא תליא, אפשר ביידע פון זיי ניט, און א אנדערע קען זאגן עפעס אנדערש. כ'ווייס נישט. נאר צוויי נקודות וואס ס'קען קענען דא אפשר העלפן זיין א פתח צו העלפן דאס פארשטיין. איז ס'ווייזט זיך אויס אז דער רבי נשמתו עדן איז אליין מרגיש אין דער פראבלעם, און ער זאגט דא א לשון. מינוט. יא. וענין הניסיון בזה, לכאורה, עס שרייבט זייער בקיצור, בכלל די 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 מאמרים די מאמר פון די רבי רש"ב איז געשריבן זייער בקיצור, ס'קען זיין אז ער האט עס בכלל נישט געזאגט, ס'איז א רושם פון פון רישומי דברים. זאגט אז וענין הניסיון בזה, לכאורה פרעגט מען דא די קשיא, וואס איז דא די ניסיון פון אהבה? יש לומר שהוא בחינת הדעת וההרגש. כי זה שאינו חש להקירוב והגילוי הוא שאין בו דעת והרגש פנימי כלל וגורם הריחוק. אז וואס איז דא די יש לומר? אז ס'איז דא דא די ניסיון איז צו ער גייט האבן דעת. כ'מיין לכאורה פשוט אין די ווערטער איז שווער. הוא בחינת הדעת והרגש איז די ניסיון איז אז ער האט דעת און הרגש, לכאורה דארף דא שטיין אז ער האט נישט קיין דעת און הרגש, על כל פנים ער זאגט דא עפעס ווערטער אז די שאלה איז צו מ'גייט האבן דער דערהער און דאס איז די ניסיון. איז לאמיר נאר זאגן ווי געזאגט צוויי נקודות. ערשטנס איין נקודה א וויכטיגע נקודה וואס. בכלל אז מען רעדט וועגן ניסיון, מען האט עס די אין די שיעורים איז מען דורך געגאנגען מיט דעם באריכות, אבער נאר צו מסכם זיין די נקודה, די ווארט פון א ניסיון ווי מען ווייסט איז אז ס'שטייט אין ע"ב אז יעדע זאך אין די וועלט האט א כוונה, א ניסיון האט נישט קיין כוונה. דערנאך זאגט ער ניין, באמת ובפנימיות יותר, א ניסיון מוז אויכעט האבן א כוונה, ס'איז נישט דא אז ס'האט נישט קיין כוונה, אלא מאי, די כוונה וואס ס'ליגט אין די ניסיון איז ניט די ניסיון, נאר ס'איז די איד. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, די אייבערשטער האט באשאפן א ריבוי עניינים, מציאות'ן אין די וועלט, און ס'דארף זיין לעבדה ולשמרה, ווער גייט עס מברר זיין, ווער גייט עס מעלה זיין, אויף דעם האט דער אייבערשטער אראפגעשיקט א איד. איז די תוכן פון יעדע זאך איז זיין אייגענע תוכן, די תוכן פון טיש איז אני נבראתי לשמש את קוני, די תוכן פון יעדע יעדע ענין, יעדע ניגון, יעדע יעדע ווארט, יעדע רייכקייט וואס איז דא אין וועלט, איז ער האט א תוכן, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברא דבר לבטלה, און ס'האט אין זיך א ניצוץ, א תוכן, וואס מ'דארף אים מעלה זיין. דערנאך איז דא זאכן וואס זיי האבן א תוכן אבער ס'איז נישט זיי. ס'איז נישט די פנימיות פון אים. וואס איז ער? ער איז די איד. דהיינו, דער אייבערשטער האט באשאפן א איד, בכדי צו קענען מגלה זיין די פנימיות פון די איד, דערפאר איז דא א ניסיון. איז כאילו נאמר, בירורים קענען זיין אויב ס'איז נישט דא קיין אידן, ס'וועט נישט זיין ווער זאל מברר זיין, אבער די מציאות'ן איז דא. א ניסיון, די הגדרה הניסיון, כמשל הזונה שבזוהר הקדוש, איז לכתחילה, ס'איז ווייל ס'איז דא דא א איד דערפאר איז דא א ניסיון. דאס איז די גדר פון א ניסיון. איז כוונתו איז גילוי נפש אלוקית. און דערפאר. דאס איז וואס ס'טרעפט זיך ביי א בירור, די מטרה איז ארויסברענגען אים, און די תכלית וועט זיין אז תאנה צווח השבת היום. מה שאין כן א ניסיון, די תוכן פון די ניסיון איז אז די איד זאל לייכטן, דערפאר ער איז א שטער. וואס טוט עס? אז ס'ברענגט ארויס די שטארקייט פון די נשמה, פון די נפש אלוקית, די יחידה שבנפש. איינמאל ס'האט ארויסגעבראכט די שטארקייט, האט ער טאקע נישט קיין תוכן, ווערט ער אויס. אזוי ווי די טייך ביי די עקידה, ווערט ער טאקע, ווייל דיין גאנצע ענין איז געווען אז מגלה זיין מיר, נישט מגלה זיין זיך, ער האט נישט קיין ענין. און געזען ס'איז דא א לשון אין תורה שלום, ער זאגט אז ניסיון איז העדר, ס'איז אזוי ווי בלעזעלעך פון זייף. וואס איז טייטש בלעזעלעך פון זייף? יא, bubbles. איז בפשטות זאגט ער אז ס'מיינט צו פוסט צו גארנישט, אבער ס'קען זיין בלעזעלעך פון זייף איז פשוט די איינציגע מציאות וואס דו האסט, יעדע מציאות איז דא וואס ער באווייזט זיך, און ס'איז דא אז ער האט א תוך. די מציאות פון א נסיון איז אז ס'איז נאר ער באווייזט זיך און ער האט נישט קיין אינעווייניג. דאס איז בגשמיות, א bubble איז אזוי, ער האט נישט קיין, ער האט נישט, ס'איז נישט דא א אם, ס'איז נאר דאס וואס איך שטער דיר, ס'איז נאר וואס איך באווייז. דאס איז די הגדרה וואס מ'זאגט א נסיון איז א דמיון. וואס טייטש א דמיון? דמיון איז נישט קיין שקר. דמיון מיינט בפשטות. בכלל ווען איך, ווען איך, בדרך כלל ווען א מענטש ווייסט וועגן עפעס, איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא אז ס'איז געשען, און ס'איז דא אז איך ווייס וועגן דעם. So איך experience די מאורע. א דמיון איז נאר די experience אן די מאורע איז געשען. אבער ס'איז, אין מיין קאפ איז דאס געשען. עס הייסט ס'איז נאר די באווייז פון די זאך אן דאס, ס'איז נישט, איך לייג נישט, איך האב, איך האב דאס experienced. איך האב דאס איבערגעלעבט אין מיין קאפ. דאס איז א דמיון. א דמיון מיינט אז ס'איז ביי מיר איז דאס פאראנען, ווייל דאס איז זיין גאנצע ענין. זיין גאנצע ענין איז עס זאל זיין ביי מיר. ער האט נישט קיין אייגענע זאך. קומט אויס, נאר מסכם זיין. איז וואס איז די הגדרה פון א נסיון? א זאך וואס זיין גאנצע ענין איז נאר פאר די איד. ער האט נישט קיין אייגענע ענין, די ענין איז פאר די איד. און וואס וויל דאס טון? ארויסברענגען די בלי גבול, די כוחות נעלמים פון די איד. לפי זה, אויב דאס איז די אמת'ע הגדרה פון ניסיון, איז קען זיין אז מ'קען אזוי זאגן אויכעט אויף מתן תורה. וואס איז דער גילוי אהבה וואס דער אייבערשטער האט געוויזן ביי מתן תורה? די גאנצע ענין איז פאר די איד, און די גאנצע תוכן הענין איז צו מגלה זיין די עצם הנפש פון די איד. לפועל האט עס נישט די תנאי הניסיון, מיר זענען איינגעוואינט אז א ניסיון מוז אלעמאל האבן ווי א ניסיון ארבעט, עס מוז זיין אין א ציור פון קליפה אז ס'ארבעט בעקיפין אז ס'שטערט און דורכדעם ברענגט עס ארויס, אבער מהות ענין הניסיון איז די געדאנק אז ס'איז דא דא א מציאות וואס עניינו איז די איד, אין אנדערע ווערטער, די גילוי אהבה פון מתן תורה איז געווען בירורים? ניין, דאס איז זיכער נישט, ס'איז נישט קיין זאך אויסער די איד. אויסער מגלה זיין די עצם הנפש פון א איד, איז אין הבנה איז דאס אפשר איז דאס ס'איז אביסל דחוק, כ'ווייס נישט אויב ס'גייט אין די לשון, כ'זאג נאר איין נקודה, אז בפשטות מ'ליינט וואס אהבה וואס האט עס צו טון מיט נסיון, אבער אויב מ'פארשטייט די מהות וואס א נסיון איז, נישט נאר טעכניש ווי א נסיון ארבעט, איז מהות ענין הניסיון, איז ס'קען זיין אז מתן תורה איז די זעלבע סארט געדאנק. אלא מאי, ס'איז מיט קליפות, ס'איז נאר ריינע קדושה, בסדר. אבער ס'איז תוכן הענין איז, כל עניינו איז צו מגלה זיין די איד. האט נישט קיין אנדערע זאך. דאס איז איין נקודה למחשבה. צווייטע זאך איז, כ'ווייס נישט אויב דאס איז פשט, אבער און מען קוקט אין די המשך פון פרק מ ו, שטייט נאך א ווארט, איז דער רבי רש ב ברענגט עס נישט, אבער ס'איז זייער אינטערעסאנט. בפשטות, נאכדעם וואס מען לערנט כמים הפנים לפנים, אזא שיינע מעשה אז המית יומת און בדרך ממילא קומט א, איז פרעגט זיך די שאלה איז וואס איז די עבודה? ס'איז נאטירליך. ס'איז בטבע. אדער לאמיר דאס זאגן בסגנון אחר, כ'מיין, פארוואס פילן מיר דאס נישט? אויב ס'איז אזוי בטבע און דער אייבערשטער האט אונז אזוי ליב און מתן תורה איז יעדן טאג איז איז אויף דעם זאגט די אלטער רבי א הגדרה, אויף דעם דארף מען האבן נישט דעת, התבוננות, נישט התבוננות, ער זאגט שימת לב. שימת לב מיינט מהות ענין פון דעת, דהיינו, וואס איז די חילוק צווישן שימת לב און התבוננות? שימת לב מיינט צו כאפן. דארפסט כאפן אז איצט איז מתן תורה. אויב דו כאפסט נישט אז נעמען תפילין דאס איז א כשקדשנו במצוותיו איז כמובן עס וועט גארנישט נישט זיין. איז מען מוז כאפן דער זאך. יעצט ענדיגט די אלטע רבי אז בעצם אזוי איז פאראנען ביי יעדער איינער. איי, איך בין דאך נישט אזא. ס'איז דא א גרויסע חילוק צווישן מיר און צדיקים גדולים. צדיקים גדולים האבן דער דערהער און איך האב נישט דער דערהער. זאגט ער, דאס איז וואס ס'שטייט, אני בער ולא עדה, בהמות הייתי עמך ואני תמיד עמך. אפילו אויב איך האב נישט קיין עדה, איך האב נישט קיין דעת, עם כל זה אני תמיד עמך. שאף על פי שאני כבהמה בהיותי עמך ולא אדע ולא ארגיש בנפשי ייחוד זה שטיפל עליה אימתה ופחד תחילה ואחר כך אהבה רבה בתענוגים כרשפי אש כמידת הצדיקים שנזדכך חומרם, איז עם כל זה האב איך דאס. עם כל זה קען איך האבן די אהבה, כאטש עס פעלט מיר מיט דעת, כנודע שדעת הוא לשון הרגשה בנפש. איז אף על פי כן אני תמיד עמך. פארוואס? כי אין החומר מונע יחוד השם באור אין סוף ברוך הוא המלא כל עלמין, ווי עס שטייט גם כי חשך לא יחשך ממך. וואס וויל מען דא זאגן? אז אפילו איינער וואס האט נישט דער פולע מדריגה פון דעת און הרגש, פארוואס? ווייל ער האט חומר הגוף וואס איז מסתיר, עם כל זה איז נישט נתפעל פון דעם, און עם כל זה קען איך זיך פארבינדן מיט די אייבערשטער אין א אופן פון כמים הפנים לפנים. ווי אזוי? נאר דער דערהער. ס'איז אינטערעסאנט, די אלטער רבי ברענגט א ראיה אויף דעם. זאגט, ס'איז א אינטערעסאנטע ראיה. שטייט, די די אלע ווייסן אז די חומר פון עונש פון פון איסור מלאכה אין שבת איז נישט קיין חילוק צו א צדיק צו א איש פשוט, אלע קריגן סקילה. לכאורה, ס'איז תלוי בהרגש. איינער וואס איז מרגיש וואס שבת איז, און וואס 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 ס'מיינט עובר זיין א לאו פון די אייבערשטער, און וואס דו טוסט אויף למעלה, דארף זיין א, דו האסט געטון א הארבערע זאך, איז א צדיק וואס איז עובר, דארף זיין א גרעסערע עונש, און א איש פשוט דארף זיין מער קל, ער האט נישט געכאפט. אלא מאי, וויבאלד אז בעצם יעדער איינער האט עס, איז ממילא דערפאר איז די עונש שווה. אף אף על פי אז אני בר ולא אדע, אני תמיד עמך. איז ס'קען זיין, כ'ווייס נישט, נאר מציע, אז אפשר איז ס'נישט נאר די ווארט ווי מ'האט געזאגט פריער, אז א ניסיון איז עפעס א, מ'רעדט דארט די געדאנק פון ניסיון, נישט ניסיון בפועל, נישט א ענין פון קליפה. ס'קען זיין ס'איז טאקע קליפה. וועלכע קליפה איז דא? די קליפה פון חומר גופא וואס איז די חשך, וואס אויף דעם זאגט מען חשך לא יחשך. עס הייסט, ווי אזוי נעמט מען מתן תורה? דער רבי קאכט זיך אלעמאל עס איז דא י"ב ימי תשלומין. וואס איז די עבודה פון נעמען מתן תורה, אראפקומען פון די בארג? וואס וואס איז די עבודה? איז די עבודה פון מתן תורה איז נישט מוליד זיין אין מיר עפעס א נייע אהבה, ס'איז כאפן וואס איז געשען ביי מתן תורה. און וואס מיינט כאפן? נישט נתפעל ווערן פון די חשך והחשך לא יחשיך, דאס וואס איז מסתיר אויפן גוף. דאס איז די מהות ענין העבודה. קומט אויס אז אפשר אויכעט אין די ענין פון מתן תורה איז דא א ניסיון כפשוטו אז ס'איז ממש דא א ענין פון קליפה וואס מ'דארף דוחה זיין. אולי.